aspetar tropo. Su le mani! Termina anche la seconda ripresa. Fuori i secondi. Ultima ripresa. Attiva!